Ini orang kerjaannya main HP mulu. Buset, main kelepak-kelepak kayak. Gua udah fitra lu, Ci, dosa lu. Ci, Fitra di mana lu? No diambil. Ci, Kira-kira Fitra berapaan, Dek? Gua mah kemarin fitra 3 liter doang beras. Woi, beras mah kagak boleh pakai sembako. Lu Fitra pakai sembako ya? Ya, sembarangan gua kemarin habis gajian lu. Ci. Ti anak ngomong fitra aja, gua belum fitra nih. Ci, boleh gua kelepak. Lu kepak-kepak aja mentang-mentang gua belum fitra. Wah, main ke dika gua pakai bantal. Wuh. Woi, main sampak-sampak aja kena orang lu. Ci. Aduh. No, kan Dek, kena orang. Ci. Lu sih main sampak-sampakan aja. Gua mah. Lu sih, Dek. Lah, lu yang main gede gua pakai bantal. Udah lu sih, no, lah tuh kena mana kena polio lagi. Wah, dia mah galak lagi. Duh, gimana? J, lu kenapa pada ngempet begitu? Kayak orang ketakutan. Ih, kirain kita mau empo marah kali. Biasa juga empo mau marah, makanya kita tak ketakutan kayak begini, takut empo omelin lagi. Iya, Po. Emang belum puasa mah jangan marah-marah. Ntar cepet tua, ntar stroke lu, Po, lu. Hi. Woi, habis dapet THR kali. Polia, bagi-bagi, Po. Iya Dapet kali. mah. Iya kali ya. Bagi, Po. Bagi, Po. Oh, jadi itu bantal lu yang nimpa. Emang lu mau THR dari gua? Sini maju dikit. Ci, beneran nih, Po. Empo bagi-bagi THR. Ci, iya, Po, teman-teman yang amat Wah, itu. iya. Beneran kali. Beneran, beneran. Coba deh yuk. Yuk. Beneran aja nih. Nih, THR dari gua. Aduh. Dikira mau THR mau dikasih duit, nggak taunya pala gua diketok, aduh. Aduh, iya, aduh. Benjol dah pala gua, aduh. Mana gua baru fitra doang lagi. Aduh. Aduh. Makan tuh THR. Galak biasa. Aduh. Aduh, sakit jasa lagi pala gua. Lu sih tuh, THR, THR. Nih, pala gua diketok benjol nih. Sama gua juga. Tuh, lihat tuh pala gua nih. Coba gua lihat. Beda doang kali, aduh. Gua udah difitrain, Dek. Lu lagi aja, aduh. Mana gua mau kencang jasa lagi, memang nggak beletak. Aduh. Bang. Ji, Pak Ipe, mau kemana? Ji, mau kemana, Neng? Ini Bang, saya mau fitrah. Ambilnya ada nggak ya di rumah? Ada. Ji, Bang saya. Ji, udah gue yang jawab. Ada, Neng. Barusan nggak abang habis fitrah. Ya udah Bang, saya mau ke sono dulu dah. Ya. Tuh, kok Ipe makin lama awaknya makin denok aja itu. Buset. Iya, Rip, makin montok aja itu. Iya, Bang. Woi, lu, useh, barang nggak ngendain gua amat. Dia mah dedemenan gua. Ci, lu pada berdua. Emang dedemenan lu, Dek? Iya, lu kalau ngeliat cewek mata lu siapa pada hijau. Ilokan lu. Iya, gua udah ngincer dia dari kemarin. Lu, Ci. Yang bener lu, itu dedemenan lu. Iya, lu pada nggak ngehargain tetemenan jasa sama gua. Ih, gua kedemen. Sama gua juga demen, Dek. Ci, lu pada demen aja. Ci, atuh pada gimana ini lu berdua? Lu pada demen sama dedemenan gua. Aduh, gimana ini ya? Ah, gua belaga kesurupan aja lah. Rip, dia kenapa ini? Ci, nggak tahu Bang, ayan kali Bang. Ayan mah mulut atau berbusa? Ini mah kagak. Kenapa ini? Woi, Dek, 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 woi, Dek. Ci, kesurupan kali Bang. Ci, coba. Woi, Dek, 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 woi, woi, Dek, Woi, Dek. Woi, Rip, orang jangan main seret begini. Ci, Bang, Bang. Dek, woi, Dek, ini lu panggil orang pinter ya. Iya Bang, udah Bang. Woi, Dek. Woi, Dek. Woi, Rip. Buruan, gua takut nih sendirian. Woi, Dek. Ada-ada aja nih anak. Woi, Dek. Udah mau lebaran begini lagi. Si Arif lagi lama jasa. Woi, Rip, buruan. Bang, cepet. Mau kemana lu buru-buru ya? Tuh, cepet Bang. Bang, cepetan tuh Bang, teman kita tuh. Ci, ngapain gua diajak kemari? Bang, cepet tuh. Ji, itu lu bawa siapa, Rip? Orang pinter, Bang. Ji, maksud gua yang orang pintar itu Cang Idin. Ji, itu kagak tahu gua tuh apa kata orang pinter, si ajak aja tuh orang pinter. Ini anak kenapa? Kesurupan, Bang. Kesurupan memanggil gua. Katanya abang orang pinter. Orang pinter juga sekolah. Gua mau kuliah. Gara-gara lu nih gua kuliah jadi telat. Wah, bedik juga lu mau koper. Moro-moro ayo. Bang, gimana ini? Lu sih, gua suruh panggil orang pintar malah manggil orang begitu. Kata kita dia bisa kali, Bang. Gua mah manggil orang pintar gak nyuruh Cang Idin. No, ada anak kecil no. Weh, Tong, sini dah. Mau apa, Bang? Nih, sini dulu. Mau apa, Bang? Kita buru-buru pengen fitrah. Bentaran dong sono, mintain air sama Cang Idin. Oh, cepet sono. Bagaimana bang? Saya pengen fitrah, ntar ya beras saya keburu jadi nasi. Lu lah. Jelas jelas anak suruh minta air juga. Ih, marah-marah ayo. Lu apa lu? Woi, woi, ada apa ini rame-rame? Jipan pada merongok, emang kenapa? Lu Jak. Atuh iya bang, emang abang kira siapa? Nah, kebetulan lu aja minta air sono ke Cang Idin. Minta air sama Cang Idin, buat apa? Nih si Dede kesurupan, cepet sono minta air ke Cang Idin, tak keburu biru nih awaknya. Ya elah, begitu ayah, sampai manggil Cang Idin. Udah, ntar saya obatin. Emang lu bisa, Jak? Udah bang, tunggu bentar. Bang, bang. Lu pegangin, Jak. Nih gua pegangin Jak nih. Ini bang, pegangin kencang. Emang lu ngapain, Jak? Iya nih. Nah ini, usah, weh, kayak bau-bau teh kotok, ada. Weh, weh ini apa lu Jak lu? Teh kotok. Weh, pala jasa lu, Kami, keluarga besar Ule Van Hansen mengucapkan Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin.